Tur honor y gloria na Señor nos Dios. Aleluya, aleluya. Amen y amen. Gloria na Tata. Nos ta yama bo danki, o mi Dios, cu un biaha mas, Señor, nos por bini den bo presencia pa por comparti e palabra, pa nos por halsa bo, bendiciona bo, pa nos por yama bo danki, o mi Dios, y asina tambe nos encurasha otronan, o mi Dios, pa por busca bo y pa por stima bo, pa por sigui bo. Amen, amen y amen. Feliz anochi, cada un bon bini riba mi canal. Bonochi, bonochi, bonochi. Bonochi boso tur, welkom riba mi canal. Akinan kaminda nos ta bini huntu pa crece den fe, cana den berdad y biba cu curashi pa Dios. Un y tur bon bini riba nos canal akinan awenochi. Feliz anochi. Feliz anochi yeah. Dios bendiciona bo rica y abundantemente. Bonochi, bonochi Joanne. Dios bendiciona bo. Welcome. Welcome riba mi canal akinan. Awe nochi riba dia djesun di ayuno y oracion. Awe dia djesun di ayuno di Daniel pa aña binti binti seis. Awor mi kier habri y disculpa mi mes cu e dos ultimo anochinan aki mi no por a bini live. Lastimamente tabata force majeure, manera nan ta bisa, cu tabata tin situacionnan cu a presenta cu mi no por a bini live y Pa e motibu ei mi diskulpa un biaha mas. Awe nochi nos t'ei i e próksimo dianan aki tambe nos lo t'ei shetor manera boso a kustumbrá pa nos por amplia i enkurashá otro riba e palabra di dia. Awe e palabra di dia tabata forsa renobá, renewed strength. Forsa renobá. Dia djesun, forsa renobá ta e tópiko, e tema pa awe nochi. Awor dikon forsa renobá? Nos tin djesun dia kaba den nos ayuno manera mi ya bisa kaba i nos ta realisá tambe ku eigenlijk durante di e ayuno aki nos a bin ta wòrdu formá, transformá, restaurá, moldiá den e persona ku Señor kier pa nos ta pa e aña binti binti seis aki i pa e resto di nos bida. Eigenlijk, pasobra e lokualnan ku Señor kier hasi den nos ta kosnan permanente, kaminda nos lo ta, tur lokual Dios a yama pa nos pa nos ta, kaminda nos lo ta kana den nos propósitonan, kaminda nos lo ta personanan ku ta kana den nan yamada spesífiko ku Dios tin pa nan. Awor, den e dianan aki, e último diesun dianan aki, Señor a bini ta traha riba nos kurasonnan, riba nos mentenan, riba nos kurpa, riba nos espíritunan, riba e manera ku nos lo tin ku buska Dios, e kosnan ku nos tin ku hasi, manera por ehèmpel tene kuenta ku Dios den tur lokual ku nos ta hasi. Pues, awe dia djesun Señor ta bisa nos, Forsa renobá. Awor forsa renobá nos mester bèrdat pa motibu ku den e djesun dianan aki di mes nos tin djesun dia di sakrifisio tras di lombra, djesun dia di kome otro, djesun dia ku nos tin kaba ta buska Dios kontinuamente, anto tin bia forsa ta kaba pasobra tin bia atakenan ta bin. Laga nos ta sinsero, nos ta bezig ku algu hopi serio, nos a disidí ku nos ta bira lomba pa piká, ku nos lo buska Dios íntimo i personalmente, ku nos lo ke tin un relashon kontinuamente ku Dios i esakinan e enemigu no ta kontentu kuné i atakenan ta bin. Pero awe Señor ta bisa bo ku den tur sirkunstansia lo mi duna bo forsa renobá. Awor laga nos ban pasa over di e palabra di awe nochi. Pasobra di mes e sakrifisio ku nos ta hasiendo pa ku e ayuno tin bia ta tuma un tiki den kuminsamentu bo tin bo sa bo ta eksitá pasobra bo a kuminsá anto bo tin forsa pero tin bia bo mester di forsa renobá i awe kisas ta e dia ku Señor kier traha riba bo kurason pa bo sabi ku konfiele e e ora ei lo renobá bo forsa tur dia di nobo. Amen. Dus e ora ei, awe e tema Forsa Renobá i e promé versíkulo ku nos ta bai pasa den dje ta Isaías 40, versíkulo 31. Isaías 40, versíkulo 31 ta bisa lo siguiente. Pero esnan ku konfia den Señor ta haña forsa nobo kada be. Nan lo bula altu manera águila, nan ta kore sin kansa, nan ta kana sin pèrdè rosea. Mi ta ripití, Pero esnan ku konfia den Señor ta haña forsa nobo kada be. Nan lo bula altu manera águila, nan ta kore sin kansa, nan ta kana sin pèrdè rosea. Awor, awe, bon nochi, bon nochi AJ, Dios bendiciona bo. Awe nochi, Señor ke bisa bo ku E lo renobá bo forsa. Se, awor, laga nos ta sincero, e no ta bisa, e ta bisa ku despues ku e renobá bo forsa, lo bo kana, lo bo kore sin kansa, lo bo bula alto manera águila, anto lo bo kana sin pèrdè rosea. E ta bisa bo ku ora ku bo kabi purba tur kos, Bo a kansa riba bo mes forsa bo no por. Señor tin ku renobá bo forsa pa bo. Ke men ora bo a kana, bo ta kansando, bo tin ku konfia Dios pa e E por renobá bo forsa pa bo. Ke men no ta bisa bo ku lo bo no kansa. E ta bisa bo ku na momento ku kansansio drenta, ami lo duna bo forsa nobo. Amen. E ta bisa bo, bonochi Sabrina, Dios bendiciona bo. E ta bisa bo cu ora bo ta core, na momento cu bo ta bay cansa, ami ta renoba bo forsa. Dios ori bo no ta cansa ni momento ey mas, pasobra Señor a renoba bo forsa. Anto ori bo ta cana sin perde rosea, amen, ora cu e rosea ta cortico, Señor ta drenta y e ta renobe pa bo. Ke men Señor lo renoba bo forsa. E ta bisa ku lo bo haña forsa nobo kada be. Men ke esei ta nifiká ku nos mester ta konsiente ku mesun kos ku e palabra ta bisa nos ku armanan lo wòrdu formá pero nan lo no prosperá, esei ta e mesun prinsipio. Señor ta bisa bo ku arma lo no wòrdu formá. E loke e ta bisa bo ta ku e arma lo wòrdu formá. Lo bo tin disernimiento pa bo mira e arma. E ta duna bo outoridat pa bo kontrarestá e arma. E arma lo no prosperá. E kos lo no yega na bo. Pero e no ta bisa ku e kos lo no wòrdu formá. E flecha lo no alkansá bo. E no ta bisa ku e flecha lo no wòrdu tirá. Pues e ora ei e Señor ta bisa bo ku kosnan lo bin, kosnan lo pasa, situashonnan lo presentá. Pero mi t'ei huntu ku bo i lo mi da bo forsa nobo kada be. Awor nos ta bai pa un siguiente versíkulo. Nos ta bai na e siguiente versíkulo, Efesionan seis dies, Efesionan seis dies. Efesionan seis dies ta bisa, Pa terminá, mi rumannan, buska boso forsa den Señor i den su gran poder. Buska boso forsa den Señor i den su gran poder. Bo ta mira kon e ta ripará, kon e e palabra ta bisa bo. E no ta bisa bo buska bo forsa den bo mes. E no ta bisa bo stens riba bo mes. E no ta bisa bo ku okey, bo tin forsa dal bai. No, e ta bisa buska bo forsa den Señor i den Señor su gran poder. Esei ta nifiká ku nos no tin ku stens riba nos mes forsa. P'esei Señor ta bisa nos, awei tambe El a bisa nos, Bo lo haña forsa di nobo, E lo renobá bo forsa kada bes. Kada bes lo bo haña forsa di nobo. Kier men, ora ku bo forsa kaba, Señor lo renob'é. Ora ku bo forsa kaba, Señor lo renob'é. Kier men, bo fortalesa ta bini di Dios. Pasobra fe dje promé bia ku bo forsa kaba, bo forsa a kaba. Pero pa motibu ku Dios su forsa sí ta kontinuo, e sí tin forsa, e ta inkansabel, e sí tin forsa, e e e ora ei ta keda renobá esun di bo. E ta keda duna bo mas i mas riba e lokual ku bo tin. Pero bo tin ku konfia den dje. Bo no tin ku warda te na e momento kaminda ata mi forsa kaba. No, bo te promé bo tin ku bai, pasobra e ta bisa den Efesionan seis, dies, Pa bo buska bo forsa den Señor ke men fi ora ku bo ta bai Anto pa bo akinan na Efesionan 6:10 ta e promé versíkulo den e reeks di armadura spiritual. Ke men fi ora e ta bisa bo ku bo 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 e armanan ku nos ta bringa kuné no ta armanan natural, anto nos no ta bringa kontra karni i wesu, nos ta bringa kontra di e principadonan del area, gobernantenan, spiritunan malu den areanan celestial. E ta bisa bo bisti bo armadura spiritual. Anto e prome cos cu e ta bisa bo den e armadura spiritual ta busca bo forsa den Señor y den Su gran poder. Ke men ora bo tin bo armadura bisti, ya bo ta tin cu busca bo forsa cerca Señor caba pa ora cu bo bo ora bo bay den bo autoridad pa bo zwaai bo arma, pa bo zwaai bo espada di dos filo cu ta e palabra di Dios, ya einan kaba bo ta fortalesé kaba, bo forsa ta renobá kaba, ya bo ta kla kaba pa bo bai. Amen. Ke men e bo tin ku buska bo forsa adelantá. Señor, tin un situashon, bo ta buska bo forsa, pero bo ta ora bo ta hasi orashon, e bo ta pidi Señor, tur dia di nobo, tur dia di nobo nos ta bai den orashon. Tur dia di nobo nos ta bai serka Señor. Bo ta drenta den gradisimentu, bo ta alabá Señor, bo ta kumind'é, wanneer nos ta bisa na papiamentu, bo ta alabá Señor, bo ta habri orashon den alabansa i adorashon, despues bo ta bai den gradisimentu, despues bo ta bai pidi Señor protekshon, despues bo ta bai i bo ta hasi bo petishonnan personal. Anto ora bo ta pidi Señor protekshon, bo ta pidi El e fortalesa pa bo por enfrentá tur lokual ku bini den bo kaminda. Anto p'esei e ta bisa bo ku e lo renobá bo forsa. Anto nos mester ta nos nos fortalesa ta den Dios. E no ta bisa nos ta fuerte riba bo mes. E ta bisa bo buska bo forsa den Señor. Be strong in the Lord. Sea fuerte den Cristo, den Dios, den Señor. Pasobra nos por purba hopi kos, pero nos tin ku realisá i mi ta kere ku den e dianan aki, e último djesun dianan aki, nos a bin realisá ku nos mester tene kuenta ku Dios den tur lokual ku nos hasi bèrdat, pero tambe ku solamente pa medio di Dios, solamente pa medio di Dios nos lo por logra hopi. Sin Dios lo nos no por logra. Pasobra nos plannan ta great, pero Señor su plannan ta mas grandi, mucho mas glorioso pa nos felicidad, pa un futuro yen di speransa, pa prosperá nos. Asina e palabra ta bisa. Anto hopi hende ta pensa próspero ta nifiká sèn, wealth. Pero próspero ta muchu mas ku esei. Ta felisidat. Ta felisidat den tur aspekto di bo bida. No solamente ta ta solamente ku manera ok bo tin sèn that's it. Tin hopi hende ku tin miyones i nan no tin felisidat, nan no tin pas, nan no tin amor, nan no tin trankilidat. No tin niun hende di konfiansa rònt di nan pasobra tur hende ke usa nan. Ora bo ta próspero, Dios ta bon pa bo, bo yunan ta bendishoná, bo kas ta bendishoná, bo bo esposo ta bendishoná, bo matrimonio ta bendishoná i bo propiedatnan ta bendishoná, Señor ta bendishoná bo proyektonan, bo negoshinan, etcetera. Pero esei ta próspero. Próspero no tin nada di ber ku sèn, tin todo di aber ku e posishon spiritual ku bo tin n'e momentu ei, ku bo ta yená di pas, ku bo ta yená di amor, di trankilidat, di felisidat, di goso. Esei ta próspero. Anto e ora di Señor ke su plannan ta pa prosperá nos, pa den tur área, aspekto di nos bida nos ta trankil, nos tin felisidat i nos por konfia Dios i stima Dios ku henter nos kurason. Awor biniendo bek na sea fuerte. Nos mester ta nos buska nos fortalesa den Señor i den su gran poder. Na Josué unu ocho tambe e ta na unu ya Josué unu nuebe tambe e ta bisa no tene miedu pasobra mi ta huntu ku bo sea fuerte i balente. Pasobra mi lo no manda bo un kaminda ku lo mi no kompañá bo. Ke men e ta bisa bo, sea fuerte i balente, paso ami ta huntu ku bo. Mesun kos tambe e ta bisa nos na Isaías 41 dies, pa no tene miedu pasobra mi ta ku bo, pasobra ami ta bo Dios, mi ta duna bo forsa, yuda bo i sostené bo ku mi man viktorioso. Ke men Señor na vários kaminda e ta bisa nos ku e lo duna nos fortalesa, ku nos fortalesa lo bini di dje, ku e lo proveé fortalesa pa nos. E lo renobá nos forsa. E ta nos forsa. Pasobra nos tin ku buska nos forsa den dje i su gran poder. Amen. Anto esei ahorita hiba nos na Filipensenan kuater versíkulo diestres, Filipensenan kuater versíkulo diestres. Filipensenan kuater versíkulo diestres ta bisa, Mi por enfrentá tur kos pa medio di esun ku ta duna mi forsa. Den un otro tradukshon e ta bisa, Mi por tur kos den Señor ku ta duna mi fortalesa. Na ingles e ta bisa, I can do all things through Christ who strengthens me. Anto esaki ta un versíkulo asina popular, hopi hende ta ta quote e versíkulo aki kontinuamente. Pero nos ta kere bèrdat? Bo ta kere di bèrdat bèrdat ku bo por tur kos pa medio di Kristu ku ta duna bo fortalesa? Ku bo por enfrentá tur kos pa medio di Kristu Hesus ku a duna bo fortalesa? Ami ta kere ku sí. Pero bo tin ku konfia den Señor. Bo tin ku buska bo forsa den Señor i den su gran poder. Bo tin ku kere ku Señor ta ku bo, ku e ta bo Dios, ku e lo duna bo forsa, ku e lo yuda bo i sostené bo ku su man viktorioso. Bo tin ku kere. Anto for di dia unu di ayuno Señor ta bezig ta traha riba nos fe. Paso fe ta e abilidat di por kere sin mira. Ta e abilidat di por kere ku bo ta bai risibí e lokual ku ainda bo no a mira den, manera nan ta bisa den ta para, ta biniendo kaba. Anto Señor ta trahando riba nos fe no solamente pa nos por haña fortalesa, sino pa nos por konfia i tene kuenta kuné den tur lokual ku nos hasi. Awor awenochi, Señor kier kòrda bo ku E ta bo fortalesa. El a bisa bo primeramente na Isaías kuarenta 31 ku si bo konfia den Señor, bo ta haña forsa nobo kada be. Atrobe e ta bisa bo e ora ei lo bo bula alto manera águila, lo bo kore sin kansa i lo bo kana sin pèrdè rosea. Forsa nobo kada be. Kier men no ta nifiká ku lo bo kore anto lo bo no kansa. E ta bisa ku ora ku bo forsa kaba ami ta renob'é pa bo. Kier men lo bo kore, kisas lo bo kansa, pero e ora ei abo tin ku konfia. Señor, mi ta konfia den bo. Yuda mi, o mi Dios, anto e ora e ta renobá un forsa pa bo. Awor, ora ku nos tin ku e, e, e dianan aki Señor ta siñando nos tambe pa nos warda riba dje, pa nos konfia den dje, pa nos por tin pasenshi. Pasobra nos a bisa, e dianan aki mi ta bisa a mi hermanasnan den grupo, ku ora bo hasi bo petishonnan serka Dios, tin tres kontesta ku e por duna bo. E por bisa bo sí, great, tal bai. E por bisa bo nò, esaki no ta pa bo, dus nò. E por bisa bo warda, pasobra mi ta preparando algu muchu mas mihó pa bo. Òf warda, pasobra awor aki ainda bo no ta kla pa risibí, pero pronto. Anto e echo ku ta e echo ku ta sí, no òf warda, niun di nan lo no ta ménos ku e otro. Pasó sí ta. Na final, ora ku bo haña un sí for di Dios, abo lo tin ku ta de agradesido i bisa gloria na Dios. Danki Señor pa kontestá mi petishon. Si Señor bisa bo no, bo tin ku bisa, Danki Señor. Pa kontestá mi petishon, gloria a Dios. Anto si Señor bisa bo warda, anto bo ta warda den gradisimentu, danki Señor, gloria na Dios. Paso nos mester warda riba Señor. Anto tanten ku nos ta wardando, asta den e momento ei Señor lo duna bo forsa nobo kada bes. Pasobra nos mester warda den espektativa, nos tin ku warda konfiando ku Dios ta hasi lokual el a bisa nos ku e ta bai hasi. Amen. Pues e ora ei awe nochi, pa rekapitulá, e palabra di dia tabata forsa renobá. Anto nos a diskutí òf nos a toka Isaías 40, 31, nos a toka Isaías 41, 10, nos a toka Efesionan 6, 10 i tambe Filipensenan 4, 13. Tur e versíkulonan aki ta menshoná ku bo forsa ta bini di Dios i ku Señor ta primintí bo pasobra nan ta un promesa ku e lo duna bo forsa nobo kada bes. Pasobra kinan e ta bisa bo, esun ku konfia den Señor ta haña forsa nobo kada be, esei ta Isaías 40, 31. Anto na e otro áreanan tambe e ta bisa na Efesionan 6, 10, pa bolbe bisa, ta e promé versíkulo di armadura spiritual. Ah, sigur no. E versíkulonan di awe nochi tabata pa mi por a rekapitulá nan pa mi hermana akinan ku ta pidi. Eseinan tabata Isaías 40 versíkulo 31, Isaías 40 versíkulo 31, Isaías 41 versíkulo 10, Isaías 41, versíkulo 10, Efesionan 6, versíkulo 10, Efesionan 6, versíkulo 10, i pa finalisá, Filipensenan 4, versíkulo 13. Filipensenan 4, versíkulo 13. Amèn. Dus e ora ei awe nochi, Señor kier bisa nos ku forsa Nos forsa ta bini di dje, forsa renobá, forsa nobo kada bes ta bini di dje, pero nos mester konfia den Dios. Nos tin ku konfia Señor i tene kuenta kuné den tur lokual ku nos hasi i E lo duna nos forsa renobá. Di nada, Dios bendiciona bo. Sí, anto e ora ei, awor aki nos ta den, nan nos bisa un dia over di mitar di nos ayuno, anto nos tin 10 dia mas pa bai. Anto den e dianan aki, kòrda bai serka Señor kaminda bo sinti bo débil, kaminda bo sinti ku bo sa bo ta bai flakia, kaminda bo ta sinti ku ya atakenan ta bini, bai i konfia Dios. E dianan aki tambe Señor ta bisa nos kontinuamente pa nos sea sinsero ku Dios. Sea sinsero ku nos mes. Laga nos yama e kosnan na nan nòmber. Si ta tentashon ta biniendo, atakenan den forma di tentashon ta biniendo, bisa Señor, ami, mi karni ta débil den e área aki, pero abo, o mi Dios, por duna mi forsa nobo tur dia di nobo pasobra mi ta konfia den bo, pasobra bo palabra ta bisa mi na Efesionan, na Filipensenan 4:13 ku mi por tur kos den Kristu ku ta duna mi fortalesa. Anto e ora ei bo ta kontrarestá e sintimentu, e atake, e tentashon ku e palabra ku ta nos arma, e ta nos espada di dos filo. P'esei nos mester sa nos palabra, p'esei nos mester lesa nos Beibel, pa nos mes. P'esei nos tin ku studia e palabra, p'esei nos tin ku meditá riba e palabra, p'esei nos tin ku memorisá algun versíkulo. Pa ora ku punche kon bai palche, ora ku situashonnan presentá, bo por bisa mesora ku ku outoridat. e palabra. Meskos ku Hesus durante di su ayuno di 40 dia promé ku el a kuminsá su ministerio riba tera, e tambe a wòrdu tentá i e a kontrarestá e tentashon di e enemigu dor di menshoná e palabra i bisa, Ta pará skibí. Anto asina, mesun kos ku e a duna nos e outoridat pa nos por deklará e versíkulonan, asina tambe e outoridat pa nos por deklará e versíkulonan tambe, asina e mes a hasi. Anto eri kua mihó voorbeeld nos no por tin kaminda ku Hesus mes, Todopoderoso, Yu di Dios, e úniko, e yamá e Mesías, a usa e versíkulonan pa kontrarestá e tentashon, kuantu mas nos? P'esei nos mester skucha, lesa nos palabra, skucha alabansa, hasi orashon, tin komunion ku Dios i memorisá versíkulonan ku ta fortalesé nos spiritualmente. Pasobra ora e atake bin por ta dor di engañonan di e enemigu ku ta bin susurá den bo mente, abo mesora por bis'é, Hey, mi ta arestá kada pensamentu i Pone nan obedesé Kristu Hesus, pasobra bo a memorisá e versíkulo pa bo por papi'é i deklar'é den outoridat ku Dios mes a duna bo. Amèn. Pues awe nochi laga ku nos ta konfia Dios den tur lokual ku nos ta hasi, asta den momentonan ku nos ta sinti nos débil, kaminda nos ta sinti manera komo si fuera ku nos forsa a kaba, laga nos konfia Dios, yama riba Dios, kere Dios, pasobra e Palabra ta bisa nos ku nos konfia den Señor, E lo duna nos forsa nobo kada be. Amen. Dios bendiciona boso riki y abundantemente. Mi oracion pa boso ta cu boso lo conoce e fortaleza cu Señor so por provee pa boso. Mesun cos cu Señor por provee e paz cu ta surpasa comprondemento, mescos cu Señor por provee pa bo amor y amor na abundancia, mesun cos cu Señor por provee e Spiritu Santo pa bo por duna frutanan, asina mesun cos Mi mi orashon ta pa boso por konosé e fortalesa ku Señor so por proveé na bosonan. Amèn. Laga nos sera den orashon i konfia Dios ku E lo duna nos fortalesa tur dia di nobo, kada bes di nobo. Amèn. Danki, o mi Dios. Nos ta alabá bo, glorifiká bo, duna bo, Señor, tur honor i tur gloria, o mi Rei. Awe nochi, Señor, nos ta bin den bo presensia, Señor, ku kurasonnan yená ku gratitut, o mi Dios. Paso abo, Señor, ta santu, Señor, bo ta digno. Abo so meresé tur alabansa i tur adorashon. Bo Palabra ta bisa nos pa nos drenta bo portanan ku gradisimentu i drenta bo tèmpel ku himno di alabansa, pa glorifiká i bendishoná bo nòmber. Di bèrdat bo ta bon, o mi Dios, i bo amor ta dura pa semper. P'esei nos ta yama bo danki, Señor. Danki, Señor, pa bo amor, Señor. Danki pa bo bo grasia, bo bondat i bo miserikòrdia, bo kompashon ku bo ta mustra nos tur dia di nobo, o mi Dios. Awe nochi, Señor, nos ta bini, Señor, i para firme riba e palabra aki, o mi Dios, ku si nos konfia den bo, o mi Dios, nos ta haña forsa nobo kada be, o mi Dios. Nos ta yama bo danki, Señor. Danki, Señor, pasobra bo palabra ta bisa nos, No tene miedu, pasobra mi ta ku bo. No wak asina spantá, pasobra ami ta bo Dios, i mi lo duna bo forsa, lo mi yuda bo i lo mi sostené bo ku mi man viktorioso. Nos ta yama bo danki, Señor. Danki, o mi Dios, ku nos por konfia riba bo, o mi Dios, i risibí forsa nobo kada be, o mi Dios. Danki, Señor, ku bo Palabra ta bisa nos ku nos por tur kos pa medio di Kristu Hesus ku ta duna nos forsa. Nos ta yama bo danki, Señor, ku nos por buska nos forsa den abo i bo gran poder, o mi Dios. Nos ta yama bo danki, Señor. Danki ku nos lo konosé, Señor, kiko ta bo fortalesa, o mi Dios. Nos ta yama bo danki, Señor, ku den nos debilidat, Señor, abo ta mustra bo fortalesa, o mi Dios. Nos ta yama bo danki, Señor, ku Pa medio di abo nos lo ta fuerte, o mi Dios. Nos ta yama bo danki, Señor. Danki ku bo ta duna nos forsa renobá tur dia di nobo, Señor, den nos espíritu, pa nos por perseverá, o mi Dios, den nos kaminata ku bo, o mi Dios. Nos ta yama bo danki, Señor, ku Ku abo, Señor, ta protehá nos, ku bo ta kubri nos ku bo sanger presioso, o mi Dios. Nos ta yama bo danki, Señor, ku nos por bini den tur libertat den bo presensia, o mi Dios, pa buska bo ku henter nos kurason, Señor, i abo mes lo permití nos haña bo, o mi Dios. Nos ta yama bo danki, Señor. Danki pa pordon di piká, o mi Dios. Danki pa salbashon ku nos a risibí pa medio di Kristu Hesus. Pasobra bo a manda bo úniko Yu pa tur ku kere no bai pèrdí, ma haña bida eterno. Awe, Señor, nos ta kere, o mi Dios, ku nos a, ku bo a manda bo Yu pa nos por haña bida eterno, o mi Dios. Nos ta yama bo danki, Señor. Danki, Señor, pa tur lokual ku bo ta hasi pa nos, tur lokual ku nos ta mira, tur lokual ku nos no ta mira, o mi Dios. Nos ta yama bo danki den e poderoso Nòmber di Kristu Hesus, Señor, pasobra nos ta kere, Señor, ku E ta e úniko bèrdat, e úniko kaminda i e úniko ku ta duna bida. Nos ta yama Bo danki i nos ta bendishoná Bo nòmber santu, pasobra ta di Bo Reino ta tur poder i gloria den tur eternidat. Danki, danki i amèn. Nos ta yama bo danki Señor. Awe nochi un bia mas danki na boso ku boso a bini un ratu asina ku mi pa nos por kana huntu den e palabra, pa nos por krese den e palabra, pa nos por enkurashá otro, pa nos por sigui hasi nos ayuno, pa asina nos por sigui buska di Dios, pa nos por sigui purba di konosé Dios su boluntat, pa nos por haña revelashon di su vishon pa nos pa e aña aki di binti 26 i nos ta konfia den Kristu Hesus ku nos lo haña un kontesta riba tur nos petishonnan. Permití Señor drenta i ta Dios den boso bida. Danki pa bini. Mi ta yama boso danki pa bini awe nochi riba mi kanal kaminda nos ta bini huntu pa krese den fe, kana den bèrdat i biba ku kurashi pa Dios. Mañan ku Dios ke mi t'ei atrobe shetor djanochi pa nos por pasa over di e palabra di e dia di mañan i asina nos kada un fortalesé otro den e kaminata, den e sakrifisio bunita aki ku yama Ayuno di Daniel. Dios bendishoná boso riki i abundantemente i te mañan ku Dios ke. Sea bendishoná.